Makkedai Nabitta, "La witrani illa fil lail." De nawedding akkadua tae mawwittiri lalenna siwennie. Tapi narekko meloi itimbang iya duae sempajangnge, kega masaro lebbi sempajang sunna tarawewe naiya wittirie? Yasei wittirie. Bikene weddingngi ipitte, kega ilebbirengngi jama masaro lebbi ri olona Puang Allah Ta'ala, mattarawewe naiya mawittirie, yasei wittirie. Nasaba makkedai Nabitta, "Jika engkau ingin menjadi kekasih Allah, maka berwitirlah." Di riwayat yang lain makkedai Nabitta, "Siapa yang tidak berwitir, maka bukan golongan kami." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan dan kami ta'zimi Kakanda Bapak Insinyur Haji Mahmud Yusuf dan seluruh jamaah, sahabat saya Ustaz Nidaul Islam, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasana paccaramai, Pak, siaga menit? 30. Iya. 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 Nappai melo sitengngana siddi. Bapak Ibu sekalian, engka dua tellu passaleng parellu lao pallebbang riolo alebbiretta maneng, nasaba uperhatikangngi dua tellu onrong, iya masalaewe seakan-akan dianggap biasa, padahal sitongenna merugikan. Narekko to mabbicara hakiki ri lalenna agamata. Aga iyaro? Nomoro siddi, sempajang sunna rawatib imonrinna sempajang issae, banyak yang tidak memperhatikan itu. Padahal ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappasangngi lao ri Aisyah makkada, siapa yang sholat empat rakaat sesudah sholat Isya, itu seakan-akan sholat empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Jadi, iyako meloki rekengngi paddekeng kali-kali, malam Lailatul Qadar itu kan khairum min alfi syahrin. Sekitar 84 tahun. Jadi, iyako massempajang sunnaki patanrakangngi monrinna issae, itu setara dengan melaksanakan sholat selama 84 tahun lebih. Sholat sunnah. Kemudian yang kedua, megato uruntu pattarawe, iyako purai mattarawe aruwa rakanna, de nawittiri. Langsung madde, kecuali yang mau mengambil 20 rakaat, silahkan nanti selesai 20 rakaat baru witir. Tapi narekko de' to talai 20 rakanna, iyaro aruwae mi rakanna, nanti kalau bangun sholat tahajud, bagi yang mau tahajud di bulan Ramadan, silahkan. Tapi yang tidak boleh adalah mengulang witir dua kali dalam satu malam. Makkedai Nabitta, "La witrani illa fil lail." De' nawedding akkadua tae mawwittiri lalenna siwennie. Tapi narekko melo'i itimbang iya duae sempajangnge, kega masaro lebbi sempajang sunna tarawewe naiya wittiri'e? Yase'i wittiri'e. Bikene weddingngi ipitte, kega ilebbirengngi jama masaro lebbi ri olona Puang Allah Ta'ala, mattarawewe naiya mawittiri'e, yase'i wittiri'e. Nasaba makkedai Nabitta, "Jika engkau ingin menjadi kekasih Allah, maka berwitirlah." Di riwayat yang lain makkedai Nabitta, "Siapa yang tidak berwitir, maka bukan golongan kami." Di hadis yang lain Rasulullah mengatakan, "Janganlah engkau tidak berwitir walau rakaatan." Aja lalo na de' muwittiri lalenna siwennie namo mani sirakang. Itu wasiatnya Rasulullah. Dan orang yang mendapatkan pahala yang sangat besar adalah orang yang melaksanakan sholat sunat witir. Makanya ubasengi, narekko puraki massempajang tarawe, na aruami rakanna tajama, tapassukku-sukkuni wittirita, tapi yako meloki matu moto massempajang tahajud, tidak masalah. Yang penting tidak mengulang witir sampai dua kali. Mega tau makkeda, "Wasa wittiri, Ustaz, pattutu. De' nagaga sempajangngi monrinna." Alenami makkeda. Alenami tu makkeda. Makkedami Nabitta, "Akhirkan witirmu." De' nakkeda Nabitta, "De' nagaga sempajangngi monrinna wittiri'e." Makanya Abu Hurairah, iyana pura massempajang sunna issa patanrakang di luar Ramadan, dia langsung sholat witir tiga rakaat. Tapi iyako motoi massempajang tahajud, de'na nawittiri. Itu Abu Hurairah. Ini yang saya wasiatkan. Jadi, makkeda mape nangka makkeda pattutu wittiri'e. Iyaro Nabitta nasuroki akhirkangi. Maknana, menurut pengkajian para ulama, makkeda nasaba engka sahabat pura massempajang sunna issa mawittiri. Nappa moto mati mattahajud, berarti yang dimaksud mengakhirkan, iyanaritu mengakhirkan pada sholat fardu. Bettuangenna, aja muwittiri ko pura ko massempajang mangaribi, purapi issa. Nah, itu sehingga mengatakan akhirkan, bettuangenna pura ko massempajang issa nappa mawittiri. Nah, ini penting saya sampaikan. Untuk yang witir ambil satu rakaat boleh, tiga rakaat juga tidak masalah, lima rakaat bagi yang mampu boleh, tujuh rakaat juga bisa, sembilan rakaat juga bisa. Biasa ki mawittiri sera rakang. Iya mega tellu di. Kalau di sini diambil langsung tiga atau 21? Oh, 21. Menurut pengkajianna tau panritae, berdasarkan riwayat yang ada, narekko icukuki penjelasanna ulama fikih, Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa lebih afdal, masaro lebbi, de nakkada iyaro cocok, makkedani masaro lebbi narekko wittiri dua, kemudian ditutup salam, kemudian ambil satu rakaat. Iyanaritu diaseng 21 menurut Imam Syafi'i. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan lebih afdalnya langsung tiga. Nah, karena kena cocok, kena pa najama imang, iyanaro taccuri. Nah, itu makkiro. Jadi, kega menjadi kebiasaan di masjid kita, silahkan. Cuma kalau memisah dua rakaat tambah satu, niatnya itu bukan niat witir. Iya. Jadi aja takkada usolli sholatu sunnatul witir rakaataini. Malasa ulu itu malaika. Makkada wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Jadi malaika maneng ke ganjil keduai. Genap itu. Makanya kalau dua rakaat itu dipakai syaf'ul witir. Ada yang pakai minal witri, ma'al witri. Jadi bagian dari witir. Iya perlu matu sirakangnge, nappaki makkada usolli sunnatal witir rakaatan. Nah, iyaro. Sebab sirakae, ko makkada, de wisseng iya mabbasa Ara, Ustaz, ya bicara gini, wakkattai massempajang sunna bagianna witiri dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabekko mopi akkada banni dua rakaat mi jolo pun monri pero ciddi, Allahu Akbar. Maka ladde maneng kunru ko de mau disseng iyaro. Iya. Yang penting tidak dimasukkan ke dalam takbir kalau dia pakai bahasa Bugis. Jadi niat e narekko depa ko ipabbicara Ogi, aja ni pasia, ni patama ko katabbere. Nasaba iya ko tama ko katabbere ni pabbicara Ogi ni palleng-palleng, napoloi katabbere. Iyo poko laleng ati de na palleng-palleng, pada saat dimasukkan ke dalam takbir, narekko to makkada Allah, pada saat Allah, di situ kita berniat dalam hati, itu tidak masalah. Itu yang paling utama. Jadi, tapi bagi yang lancar, iya mi ko de na lancar, yolona natonroi. Tabaca memang ni jo niat e, nappaki solli, Pak, malampe ladde si matu. Allah. Itu de na melo leppang. Pak, nappai mappattuju. Akhir. Itu yang penting. Kemudian, engka toro na wangkalinga sumbangan donatur tetap dibayar sekali. Iya ko iya aja. Aja na satu kaligus. Makkada 50 sebbu siuleng, langsung nawaja 600 na sebbu. Misalnya, langsung nawaja napalunas. Kalau saya jangan. Sikanja-kanjana setiap bulan. Nasaba iya tu donatur tetap e sitongenna meloki beribadah istiqamah. Paham ya? Meloki makkasiwiang istiqamah. Na iyaro tau makkasiwiang istiqamah engka dallelena. Makkeda Nabitta, amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iya tu malaeka'e pada komputer e, de millau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicengmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan, engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lo doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, iya. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko iperhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilainna sumbanganna. Iya, jadi iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lo doangi kasi-asi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sakka e gare, ta siaga persen sakka e? 2,5 to? Ya ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu? 2,5 to? Ya ko 1 miliar siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami ipassu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasi-asi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pale, mapeddi ulu. Harri ko, peddi isi. Itu, iya ko tau kasi-asi na 10 mi sabbu dina, na berengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle, na 10 mi sabbu. Iya ko 100 juta dita. Na meki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasi-asie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau donni kasi-asi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakada sumbangan 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sabbu dina na seppi. Siaga to me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pa cedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi. Pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natallolongeng natu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni nia tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa, iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat di lekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf, senne tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto bineta, tolao masigie monro, pada jama tablie. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Cuma ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi ya kok iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, apa narekeng mopi nasowae deje gaga. Padahal iyako gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iyako teppe'e metto de nasirapi, de napadae. Kan teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memang Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na. Jaji tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes mana makkaje tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Mana ka sogi nangke ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak. Tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Ya jaja takkada sogi anu nasaba maccai aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenro ki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Di kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang iya tu. Nennia pangelli tu. Tuli engka micenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki iya millau dongi. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, makaplak lutu maneng. Nessa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare ko kepaccarap. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangeng sogira, tappangka tu napodangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na tosogi dak ya gaji nangka iya makkuku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro mi tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga ada bettuanna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasangi iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa kede galakna tae makkareso nasogi, de nagacce yolo sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Pada ri lalo de nanrerenna motoro'na. De ko galak mani. Tapi mako mati tu, madari lalo poleanna de naganna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Itu kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne, hukumi mero, mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamala da manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka nabbage-bage anu te, nakkeda, magi je monro makkotu, engka je ro te mabbage-bage nasahe je. Iya ko dalle ku memang mo, namokko ka, monro na pole itu ka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu cilengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedakkae natolak balae. Aja nakenna po musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidakka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala kai parewakangi pemengi. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pitai dicellai solo mitama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakutanangi makkeda kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki, aja tamaseleng. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukka metu pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Oe, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massolek atau litajangi maje na de pada tau. Kunrun. Illau donni okoro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau do. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jajiang atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setangi ya sakireng. Sakireng ya. Ah, tapi aja takkada kesere na sopodangan asa maje pe na make ka tau madosa sasora malang ko ipurani sakira setangi. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua, engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang, nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangi. Aja na setangi tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto maka de setangi. Purani iya sakira musalahkan mopi. Inagaga yulle pigau ini. Ije mo setangi matu naparotes toki. Karena mana ka tulia musalahkan na purani iya sakirang idi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko ketaddengi napassunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega ako nanre balao. Suro madara nasai, ako serrangi. Suro lo mabbalu nasa ako de entarala ko tu bangkaro. Deje kami najama. Iya tau dega napassunna iya tu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasa aja bawa napakuani ro. Degaga, itu majato tau makko itu, Pak. Apa iya ko de naga napassunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na. Namo masigi de toga modele, yang penting masola papa nangka yonri masampaja selesai. Napassue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi itu. Cekna bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre meti tu napasuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasa na nak golong-kolong, de to. Dega, dega, iya makkunrai tu dega tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga janni lebbi, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cili kutu mita tu jangi ko ceramah ka. Iya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iriasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh sana tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Seddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makana depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawani. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne je mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette. Engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu niremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat kuku, iremme. Koto pole mattarawe matu iremme, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro inungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak, Bu. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre, nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.